Eyalama aboŋun kagwelanar ŋin, kwana ilosi akonye kede iyemuto. Epresident lo epati aloka Forum for Democratic Change, Ejakait Patrick Oboi Amuriat, ŋes esialamiki Siriamu nanu da alomar olapa kes lo ailuŋ. Amuriat ne eraas keda arotak iyemuto ilolo ŋes abala da bon ebe, ailuŋ ŋes ediope wai lo da arucokin kede Lasuban, ido ŋes ediope wai lo iŋarakin egalior aronis. Nukere ejaas toma oripoti. Abala da ebe kwape kwana aidoikina toma orot lo aojan loka aiyuun, erai na ibecokina kanu ok kere ainomar koipone lo da itojokaroni ejarewok kotoma apak kana ka ekaulo da naka elapa lokalaunan, naarai iboren ebuni da adiekun oni kotoma apaar ka ainiŋosio nu da adoikinis aijar wok. Amuriat ŋes da abala ebe, kwape da eiraar ikope kwana ainiŋosit owai loka akerianut, ŋin tuŋanan ŋes aibusakinit aimor idiobore yen ejaatatar ŋesi ka yen ice ke yen emameotor. Abala da ŋes ebe Ramadhan ŋes da abu toma apak na da ebalar ebe ikeikin etiai loka akinyet, inyamat nepepe keda do ituŋa da lu ipu kes ama epedoritos ador naarai inyikokinit akinyet aswam akiro. Elip do ŋes apugan aŋiŋaun iponesio ka atipet noi lu da ijesunere itiaisinei kwap naarai keunos. Akoto amunokinor inacanaka ka inacanaka kere Ramadhan loka ibuses, mam ace ejautene lo kope kwana ejai, arai keuna itiaisinei arai mam, enera da Amuriat. Allahu Akbar. Osodi esisiak lo Kaberamaido Senior Secondary School ŋes etodikis auriak kes epone lo da iswamatar kes akiro nuka science. Esisiak lu ŋes da etodunete nu toma apak na ajar eriamun naka AGM osomero. Ebalas esisiak da bon ebe asioman nakwana ŋes eŋaraki kesi aisisiaun ejok epone lo da amisikin akiro nu science. Michael Onyiŋe ŋes eyaut nu kede idules. Iuriak lu da esiomete ikec idwe kotoma osomero loko Kaberamaido SS, kes da apotu kopedos aipejoikin ikec idwe kotoma aiboisio na inyalinyalere iboro lu egitigita kanuka da aitolomun aiŋic na egitigita kanuka da aanyun aijen ne da ejaatatar kesi. Ido isisiak ice kwape nat Regine Ado nepepe kede Brian Epioru, kes da apotu opedos aitodikin ikec auriak epone lo ejaar akwan naka itwet, arai mam akiriŋ kotoma, kosodi da akojoi bon esalitos toma. And saffron is here, and here is famous. Then this one is tija, then fibula, and this one. Sodi Ronald Angel ŋes da abu kopedo etodikin iuriak ebe iboro lu egitigita kes da epedorete kes ainyal, kosodi aitolomun iboro ice lu da eyaunete arabo ajokisio arabo iboro lu eroko kama ejai da itwet. Akwanyu man, man obedo bala tye kun dano tye ako kwanyo. Obedo bala man obedo mo. Sarah Akelo, adiopet kotoma asisiak naka esomero kalo loko Kaberamaido Senior Secondary School, ŋes da abu kopedo etodikin iuriak epone da lo da inyalinyalere iboro lu egitigita, kosodi da aijul eriagi loka da itwet. Abu da ŋes kitodik arokisio nu ikamunara kede da cut akinyet nu da eminatar ice uriak arabo ituŋa aisutanar kede, kosodi akec akwan aijulan cipak araut da nareŋan. Iuriak ekalunak ka da aisisiaun akiro nu ikote kanu kotoma laboratory kes da apotu opedosi aimaniman esomero kosodi airere apol ne da ejai alosit akonye. Iuriak kes da apotu kocamut da ebe ekapaina kes aigaŋ esomero loko Kaberamaido SS kanuka da aanyun ebe epedori apolor kede da aitojokiar akesioman. Michael Onyinge, TV East, ko Kaberamaido District. Kwana erekiswer nesemaun ekolo kotoma aparan na lolo do naiyatakin kede Yemuto Wok. Olap Oduŋe eraasi da 4 okare 1975, kotoma apak na etosomatar ituŋa luka Amerika atapuraitan lu araasi ipapero anyoun eiditeu Bill Gates ka Paul Allen, kes apotu odumutu Microsoft, ekampuni lo iswama kompiutan. Arasi ŋun esemaun ekolo kotoma aparan na lolo, agwelanasi ber nu aboŋun aŋetakin kede Yemuto.